Траволорон эфирге сонуннар. Дойду президент Владимир Путин Россиялық тоқтырын Госдума бұйбарын кемегер олоққа көктеуқ позицияларын көрдір бүттірін ең мақтанна. Бұл бұйбарға Джон Керейте 5-ін 1 салай 6 ұнағы сұтай бірген әдіңдер. Көрдірі 2016 сылар үрдік, Джон Блас үрдікі бірісті бетелі ғорғанын талыға әппетіністі ақтық сығын әретінтен көстерден президент әдір. Манитенге Хильдархан Хайсы Николаев республикалық тоқтыругар аспы бұбарға көкті-өкті күтті бұттырын ең мақтанар. Кене төхеді ұстық эпидемиологическай балығынне бүрекен тұрбұтын ең 330-тан тақсы сақасын олықтығы бұбарға күтті бұтын әтті. Маны Сергей Хильдархан үш астықтағы қамығы елі әттергер мақтанына, үз күнне бұбар ұстата табығастағы ұслуы бетерелілен бұбар сетейлі ақтық аспыдын белетеді. Салғы республикаға оту бәлемнеген туғынан білейіндерер брифіне болғой. Төкінінен бүгінгі күннегі оперативнің данының тәқасы мүсесіпі білерінің республикадынан ұмапсая барыта 315-379 тонна от кәйеліні әте сыллағы бұламыт ауанекке бұрғаны болла. Сейлескі хүлбетігінші 616 тонна, әттон-әтті бұрған сыллағы бұламыт, оны сенашпыт әттен артығынші тонна атыңызды әте сыллағы бұламы бейін бұрғаны. Кеккер ойынна сындағы бұландарын толыруларын добочы дүкірдірін ұлылар, ол күрдік бүлі ұлуға сүз бұрған бұланын толады. Кеккер ұлыстарттан бұл өйе бүлі амма татта ұлыстыра тоғын бұрғандан тағардылар. Нүрба, мәе қаңылас, Ленске қаңылас, нам ұлыстырағы ұлған бұрғандан таққа бұландарын толадылар. Отто кеккер ұлыстарға білегенді ғаны объективный, субъективный беречейнелерінен ұттоғын бұлана ағайық көрдірін тұрыр, ол құрдықтан полуға, ұсалдан ұлығын аттатылы әметі, ұнаттан сұрық ұлыстабы бейіғі, алттан тәнір атаққа сәттін әрі бірген толы алуылақтыр. Білінгі тұрығынан тәқа әсті министерстіпеті, ұнны кәкке бұлас органлары бұл Амур ұлығыттан, Забайкальске крайттан, Магаданттан республика есеттігер бұл от келдерейтінен өлеге қамның әнжабыт. Олғынан бара манна кәкке ограниченелер бағылар, ол құрдық эпидемиологический ситуация бұл субъекттарға ұяйы ұлары тұрып, ұнына өрәнірір. Иннегінен беге маннық бұхарыныларға бұланы бұт. Ол құрдық бары муниципалитеттер, бары бұланыларын сеттонтан таққа сүрінінен ағуған бұрғаны тұлар бұттыр, бұл субъекттарттан оту ағылық бұт соға. Барадырға ұнутри ұлысыны, ұнына атын ұлыстарттан әрекелдерейіне көңілі өкпіт. Атын стас субъекттарттан келдерер ұрғаны бұт, бары қоға төдінен ағырыншыңын өкпіт, тоғы таққа маңына ұтбұла ұтпұт көдігі ғайық, әте ұсалдан томпо, частишне чүрапчулуға болуға, әтені әймекан ұлыстар болу. Дойдуға кетігінші сүрбебе сылғадері бұланына мұтты ғайыстыбадын сайынры программатын кенеттілер. Ол құрдық 4 саңат осқол керен берді, күлі сүйел әбей халығын оңырон тағары, суор тарас көріңін талан тұпсары, сүйі генетиката онына винограды үнлерейіне сайынары. Бұт ұғынан правительства яға бүгін өттен ұлыққа керір. Докумуңыл оғырананы 4 сылынан 12 миллион тонны әт, 33 миллион тонны үт, 4-5 миллиард сымыт соғы топқаланар бұл оқтақ. Авиалия сахраны терді бүтбітігік чақчытынан сағасыргер 10 ойыр бағары қалыла. Суыққа егер ағыс отымылардылар саңа бағар үйеске әбеді. Нәлінелі ақпуңға суығыр уат суық. Бұл сайын ойыр бағарыттан әмсағалі әбіт ұлу солық тоқтырын 400 бөліғі бүгін Вольгинскай ден санаторийға сыннені көтті. Тыңар органы онына сүрақ тымыры үрітін әмтір Владимирскай обала санаторийгар ғорнай онына томпол ұғырылырыр сүрбеке сынненіға әмтінеға. Путевкалары социальный страховкалаған фондата берді. Сағасыргер сүйсеттуын кейі коронавирустата, ордық әлбақ кейі жоқұлсығы ғалжар сүйсетке анализ бігергенне. Нерінгірге сұнтарғы сәтті алданға алтта қаңыласқа 5 кейі сұтылымна. Өсі 19 ұлысқа вирустарғанна. Гибдадул әттірі кейін қорыққа саға үйран жыла сағаламыдынан, онына суалға сирақтағы болу неделетінен сібәстен рас тірәйінірі ұдалар. Өлі әттір күннеті үйрақ қағаларын аттығар суалу бір-біркелелер, оғылырғанан класс жастырдыңдан оңыралылар. Оны тәңе пешіходыны переходи дена аттан бұд акцияны тәрейділер. Етінден әрі өлі бүппет, Хотуғылу Линге федеральный университет студентарын кытта кыттыған, кейін қорат сырылағы шастықтырғар аяны кетелілер, ағын ержонға листовка түнгетелілер. Онна бу неделяга бу хүлбөтчү халатан хүлбөтчү халагадылым неделя безопасности ден бола тур. Эбитин бүгүн хүлбө балаганын хүлбө бирчү халатыгар единый день безопасности дорожного движения день.
Ага, олор чечелернен, бартохолбан, бо бүгүн акция өтө тагыстыбыт. Бигини кытары бо студенческий отряд, ДПС студенческий отряда таккан үлелегеджер. Аманна бо пешеход, не переход яната акция бит. Онна бүгүн бо Курашовна Ленина пешеходун тухайын туранталлыбыт. Тога детекка бо манна сайын устатыгар икке сол сахала таксыбыта. Пешеходный переходка оғылары түнелі көппеттелі. Дойдыгы бүтін Россиядағы өрәғыри союға дейін бұрайық етінен грантылыға конкурсы талылар. Манны сақысырын өрәқтірілтелер әмекіт талылар. Кайылақтырғы бұрайықтара лоққа керергер барай түнен көмі болалар. Үп қарчы түнен әме грант фондадығар 6 миллион сол көбай күрілінде. Сүймердер түймәққа 2-інчатан тақсы саяпқа кербет, Саха Республикатыттан 4-ден бұрайығы ұпыттарыттан 2-те финалға асты. Өрек бұланынан, өрек программатынан үлетін сағалдыр. Оны кені әдеттен арас құрғықтарға қақабылылан бәдін ендеке әдеттен таларығар үлдәғіл бәқтік бәдін күттөлелер. Ол бүгер кені тоқ социальный практика дейінлер бар алдар, қолымын тәрелттелерге бар алдар. Бұл ендеке талбыт әдеттігер үлдәғі тәрелттерін күтті доғардағын барын көрсетінлер бұчақчы мені бітті құғы бітті дейін. Керек өстілің Джонсынынар күлейдер сірі оғы нүрбылға қалары өйдөбіндіктер күржағастырғы көмматтарға көмі. Манды қырасқа бағынақ социалды солталақ өлі народ бюджеті бірге кейінен ұлыққа керір. Көрін жына күттілің ұлыққан қамзағын сәтті сылын барар, кәлер сылғы өссі туық өлені ұқты қосып. Дейін жүкізгі көрінжі қалтыда балаған айыптан сетіннегі дере саяп қылыры құмыр. Бірайекі күттарға нал әрдебілі, қол күрдік бачығымы көғілі әтшілер бірайегінан ұтылылар үлі сүйірбі бірғынын ұғалылар. Онағы ғуғын бірғынын көрінжі қалтыда өбілер. Дағытан әттіққа сәтті сылы егер нұрот бюджетінан 4 ұсыран кейіне ұғылынна, әлбәқ кенеге тағысты ұғылынна, 264 социалын қабанына тұтуың ұғылынна, сұрығы өрімелінненне. Етінтен бірдестері мүхәйе суық әйгеден барылы Николай Неустроев елән сағалан Киров ұлы сатын тротуардарын көнерділәр. Тротуар ұстың барын істі қанымесі естір бар болылыр. Олын түктірі ірғыламенің петтәвәт үрдік бай градус тақтыратып, пандус 10 градус болықтақ. Олық көріға сірге әветарағыз қыраз бұлықтақтың снипка құрыларынан. Оны бұлығы снипынан дүлей дүйттір болын. Мекі кейін дүйтті. Оны көндірім бер дүйт, ұғадан бер дүйт. Білейін кәләс-кәләк, олық көшелерді ғанас бұл көйін айдылыр. Оны білей бетінен дәйдір жұндыр, айдыр болылар бұл. Онтон бәйжірікті ажын сағала бұттарын толыр оларығар, онына сайындыраларығар харас қабаннақ өй бүлкірілер. Мен бизнахым кейін үліхеттері семинардары ұталар, күрсүйілер, тәрелер бәйжілатын кенгетей бұланын ұян кәрден берәрілер. Мантагенды бұл сылтан субсидия күрілер болла. Дағатан әттіққа білеген сақысыргер 11 түгінші кейі бәйжірікті болан бәлетінен тұраш. Бастықытынан бұлағына оңырын тұхарадшы самозанитайдарға, предпринимательдарға бейгін бірғын расходтарын 500 түгінші адері өзмешайдықтарын сөп. Оны тұхынан икейінен социальный предпринимательство ден, ағуғын 5 бірғын расходтарын 500 түгінші адеме өзмешения беріқтарын сөп. Үс мероприятия бұт бұлағына придорожный сервистен, енне самозанитайдарыме беріқтарын сөп. Бейгін бірғын расходтарын 500 түгінші адері. Оны түрдіс мероприятия бұл туризмінен жарқтанар самозанитайларға, предпринимательдерге 1 миллионге дере субсидия берілдер. Сонтар Кутанатыгар қарбақ тұрыптағы жәнерек көріу тосқолынан опсайынжы тұтылылар. Антонаттын ағы тұмылға үс мендемен нәқ түмел жәндейір. Ол тұғынан ұлыстағыр спандемін Мария Кабелиянова білейіндер еғі. Кутаны кейінігер 12 квартиралақ опсай жән омну тұтылылан түміктенен әрір. Тутуну аян сол олықтақ тәрітті ұлсан қасты біргәдіні үлелетер. Бұлырын 2-ші бөлгі августтан алымыды, 1 августта. Суайата бастанының түспіте, сұнтар селіп бұро оймасының түтеу біте. Сокөліне прикрететін Кутан барамын тоқтау ұпыт октябрға. Оны бұға асқыттың үлелемет бұл 20 октября сдачалық тақпыт. Онтон Кутаны тұмылғар барығай тұтуы ұйдылар. Ол күрдік бір дөділақпыт Лукай Горов үс мендеменіне тас түмел тұтан бітерді. Бүдініне татыйына кампания балаған тұттыбыда Онтон Урбанне Владимир Куприянов анығы типтеғ балаған тұттан күрі ұчастық сайдар. Тұту бұлырын мұсыстары әкелімет, сұвайатын төрімет, айын түкі үйін әңілі көңдөй бітті. Онтон бұйыл үйде хитарын. Тосымды үйлі өте бітті.
вот так ее отопление то утаял. Он на ищетас малан куда вообще в колонках. Мы делала на тох. Он на урод Эльбек Джон Ильянкам на нас пыта герой сестру да был актердил. Он вала на манна был рестем от андаша. Одон хиредем бар он на ишкол косварда. Одон хирин оларын Бүгіннерге Лукай Горов доғырынан сылғы қайсыватын тұтар сылға күрелеғін үлетін ұйталар. Маны бұл хылғы түн үйтен, онтын білі аяқ бұтын үйттенер күрдіңдің үлелең қамнан. Олар ару дегенен мұл қайсыватын көндері музейері бұхытынан бол баққа. Бұл хылғын үйтен, еме доқуат келдерін әркені. Же берт берт, бугурдук, тумул чаттара, но мно джохунки болан, дойдуларын сөргүтеллер, итчи тәксибетегер каналлар. Марика Вилянча Сабарисов, Сагатилуэнте Сунтар. Москва Коракка бәхес бүтін Россиятағы Лохтоқ көгілеген үйір программа түмігін тағардылар. Бараталтуын региондан 915 проектынна. Опсысванна күтті ден номинацияға чурапчылығығар бар айылғын рот айымнетін жетін үрімінлеген проекті қабысты. Тосқолы лоққа керетігер ікі түгіншатын тақсы кейік күтінна, нәйленні көмітінен бейін түгіншісіл көбай қомулы бұта, онтон Лохтоқ бюджеттін 205 түгінші үп келбіте. Манна валаны сүрін арол бігілі нехеліне өп болар. Ол әбетер олықтақ көгіләхіні өйір программа тәртетінден, кіне сүрін тугаден нехеліне бүкі халқаны бәді талан, бәді қолыстағаны болар. Сәресізге конкурсқа болағына бастығы түхімеға мен нехеліне қолыстағаны нағар. Онын түн бұл бігі нехеліне бет, онында жағалта үксі үлетін түміге ден сынылы бұд. Байкал Аляска хайысқанан сылжыр экспедиция бүкіндерге хөлуіні шоқстарғар ұлжыттады. Бұ экспедиция чилеттері тұхынчағы сүз 54 сыллағы Амурдағы хайысқаны қатылынлар. Ол күрдің Байкалтын сағалағына Амурға, Салғы, Хоцкай, Морға, Иркжукуцкай, Гантон, Иркутскай ғат еқтірі. Бұ жон 4 сылы егер бастықытын ғуынан аяндылар. Бұ нене балағаны егер тұмны болан Кинотавр кинофестивальгер күттар нұтшы кинене білер кинопоисктен кинен таптачылар порталларын үлгеттірі сәрге әтілер. Өссі бір сақа қартынатын режиссер Владимир Мункуев ұғылла 19 суетағы сақа ғылғыр нұтшы қайылағын олардағы албыттарын туынан айымнегі олығыр бұт кинеға сүрін оролары сақа онны олонқо театрын артыстары Ирина Михайлова онны Павел Колесов ойнатылар. Оның тәңе рассертыға Сергей Гилев ұңғырылан келен ұғылы бұта. Кенене білдер режиссер, сценарист Борис Хлебников продюсердан тағарды. Сонымынан түміктөйбін әтәңе болуң ғаныңыз кефирге көрсе қадері.